Sudahkah Anda ngaji? Ayo kita ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Syekh Abdullah bin Ali Al-Haddad. Terus kitab niki namine kitab Kitabul Hikam, tapi karangannya Syekh Abdullah bin Ali Al-Haddad, bukan Syarah Hikam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, bukan, tapi Kitabul Hikam ya. Nek sing Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari niku Syarah Hikam. Kala dawuh sapa Syekh Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu muga-muga ridhani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Syekh Abdullah bin Ali Al-Haddad wa nafa'a lan paring kamanfaat sapa Allah bihi kelawan Syekh Abdullah bin Ali Al-Haddad. Dawe pripun al-khalqu ma'al haqqi la yakhlu ahadun minhum min ayyakuna fi ihdadairataini. Al-khalqu utawi makhluk ma'al haqqi satane zat kang hak iku la yakhlu ora sepi sapa al-khalq sapa ahadun wong suci minhum kang saking al-khalqu min ayyakuna sepi min ayyakuna saking yuta ana sapa ahad iku fi ihdadairataini tetep ing dalem salah sijine lingkaran loro. Jadi manusia di hadapan Allah Ta'ala itu pasti berada di dalam salah satu lingkaran ya, dalam salah satu dua lingkaran. Yang pertama dairatul rahmati, nyatane lingkaran rahmati Allah, au dairatul hikmati utawa lingkaran hikmah Allah. Nek raning rahmat kasih sayangnya Allah ya di dalam hikmahnya Allah itu pasti nggak ada, terlepas dari dua lingkaran itu nggak ada. Terus penjelasannya kalau manusia itu berada di dalam lingkaran rahmat apa konsekuensinya, kalau berada di dalam lingkaran hikmah apa konsekuensinya. Maka Syekh Abdullah bin Al-Haddad dawuh faman mongko utai sapane wong iku kana ana sapa man al-yauma ing dalem iki dina iku fida irati rahmati ing dalem tetep ing dalem hubungane rahmati Allah, kana mongko ana sapa man godan ing dalem sesuk tegese ning akhirat iku fida iratil fadli tetep ing dalem lingkaran kautamane Allah. Kalau saat ini kita di dunia berada di dalam lingkaran rahmatnya Allah, maka kelak di yaumul kiamah kita akan berada di dalam lingkaran keanugerahan ya, anugerahnya Allah, dalam lingkaran anugerahnya Allah. Wa manan utawi sapane wong iku kana ana sapa man ayyuma ing dalem iki dina iku bidairatil hikmati tetep ing dalem lingkaran hikmahe Allah, kana mongko ana sapa man godan dalem sesuk tegese ning akhirat iku bidairatil adli tetep ing dalem lingkaran keadilane Allah. Nah, ngati-ngati nek panjenengan sekarang ini kok manusia berada di dalam hikmahnya Allah, maka kelak di yaumul kiamah kita berada di dalam lingkaran keadilannya Allah. Tapi tidak usah khawatir di saat ini kita berada di dalam hikmahnya Allah. Karena hakikatnya hamba itu tidak bisa lepas dari apa yang menjadi ketentuan Allah. Yang penting kalau kita berdosa cepat-cepat bertobat, kalau kita beramal ya cepat-cepat mengikhlaskan amal itu. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abdullah bin Al-Haddad, mata roka ora ninggal minal kamali hale saking kasampunan, ninggal sayan ing suwi-wiji man sapa man wong aku makang nganggonake sapa man nafsahu ing awak dhewe man min rabbihi saking pengirane man maqama abadihi dalam panggonane kawulane man min nafsihi saking awak dhewe man. Jadi seseorang itu pasti akan menjumpai sebuah kemuliaan dan kesempurnaan ya, menjumpai kesempurnaan di saat dia mampu menempatkan dirinya di hadapan Allah seperti seorang hamba itu menempatkan diri di hadapan bosnya. Hamba sahaya menempatkan diri di hadapan bosnya. Jadi seorang karyawan kok mampu menempatkan diri dengan baik di hadapan bosnya, nah
maka insya Allah dia akan mendapatkan kesempurnaan dari bosnya. Begitu pula kita di hadapan Allah. Nah, kalau kita mampu menempatkan diri kita di hadapan Allah dengan posisi yang baik, maka insya Allah kita juga akan mendapatkan kemuliaan ya dan kesempurnaan. Wa qala lan dawu sapa Syekh Abdullah bin Abdul Haddad. Dawe pripun annaimu yuqadhu. Annaimu ta wong kantor iku yuqadhu kena dintangake, kena digugah. Orang yang tidur itu bisa dibangunkan. Wal aqilu yuzakkaru. Wal aqilu lan utawi wong kang duwe akal iku yuzakkaru bisa diingatkan. Iso den elingake sapa akil. Dan orang yang berakal itu bisa diingatkan. Jadi orang yang punya akal di saat dia salah temannya mengingatkan, nah dia mau. Ini kalau orang yang punya akal. Wa manantai sapane wong iku lam yujdi ora manfaati fihi ing dalem apa at-tazkiru den elingake. Wa tambihu tegese den elingake. Fahuwa mongko utawi man iku mayitun mayit. Kalau ada seseorang itu kok nggak bisa diingatkan, ya kan? Diingatkan ini tidak memberikan sebuah efek, tidak memberikan sebuah kemanfaatan, ya kata Syekh Abdullah bin Abdul Haddad fahuwa mayitun, maka dia seperti mayit. Innama tanfa'u angin pestine manfaati apa al mau'izatu pitutur ya. Man ing wong aqbala kang madhep sapa man alaiha ing atase maudhah biqalbihi kelawan atine man. Nek nasihat itu pasti akan bermanfaat ya kan bagi seseorang yang mampu menerima nasihat itu dengan hatinya. Dengan hatinya. Insyaallah nek atine sae semua nasihat-nasihat yang baik itu pasti diterima. Tapi nek atine kotor ngeyelan ya kan diarahkan boten purun, nah niku pertanda sebuah qarinah bahwa hatinya itu tidak bersih. Naudzubillah min tadi. Wa may yatadzakkaruan orang ngalap pepeling sapa ilaman angin wong yuni bukang bali sapa man. Dan tidak ada orang yang mau ya kan atau bisa mengambil sebuah tazakkur, sebuah peringatan kecuali orang itu yang suka kembali kepada Allah. Nah, nek suka kembali kepada Allah berarti atine atine bagus. Wa qala lan dawu sapa Syekh Abdullah bin Abdul Haddad, kaifa hale kaya apa yakunu ana iku minal mukminina setengah saking wong mukmin sapa man wong yurdi kang bungahake sapa man al makhluqina ing pira-pira makhluk bisukhti rabbil alamina kelawan bendune pengirane wong alam kabeh. Bagaimana bisa tergolong kaifa yakun itu bagaimana bisa tergolong sebagai orang mukmin ada orang yang rela membahagiakan ya makhluk manusia ataupun yang lain tapi justru satu sisi membawa kemarahan Allah. Maka ini tidak dibenarkan. Wa qala dawu sapa Syekh Abdullah bin Abi Al-Haddad al-adatu utawi pengadatan iku idza rasakhat ari kalene mancep apa adah nasakhat moko bisa nyalin apa adah. Sebuah kebiasaan ini akan mampu ya kan di saat dia sudah tertanam kuat ya kan tertancap sedalam-dalamnya maka dia akan mampu mengubah sebuah kebiasaan yang lain. Contoh kalau kita sudah punya kebiasaan baik terus kemudian kita ada kebiasaan buruk yang lain maka kebiasaan buruk itu akan mampu mengganti, menyalin ya. Nasakhot itu menyalin, mengubah dari kebiasaan baik kita. Begitu pula sebaliknya. Kalau kita punya kebiasaan buruk, ya punya perilaku buruk, namun kemudian kita membiasakan sesuatu yang baik meskipun harus dipaksa, insya Allah kebaikan itu akan mampu mengganti daripada keburukan yang selama ini kita lakukan. Mungkin demikian. Intaha wallahu a'lam bishawab. Demikian yang dapat
kami sampaikan di pengajian Kitabul Hikam dalam pertemuan yang pertama. Mudah-mudahan bermanfaat. Intaha wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.